Salamore Allah pak Robbul Izzote masor feçottún halasi gorí diyé. Mac yíanor mazé Allah pak Robbul Izzote Hozorot Yakub alaihissalatu wassalamore bout bosór foijjonto nizor adoijja fut hárai félai de adoijja fut Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalamore Allah pak Robbul Izzote bout bosór baade abar mulakat gorár cúzuk gorí diyé. Mac yíanor mazé Allah pak Robbul Izzote Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamore Nomrudde oinor mazé félai de, yíanottún Allah pak Robbul Izzote oinore hókum diyóre Nomrudder zalemor zulumottún nejat diyé. Mac yíanor mazé Allah pak Robbul Izzote Hozorot Musa alaihissalatu wassalamore Ferounnar zalemor zulumottún Allah pak Robbul Izzote nejat diyé. Subhanallah. Ó muazziz mukarrom samine keram, e hotálla Muhorrom mac ziyán asé yían beci, yían ekkán sommanito mac. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hadis corifor mazé boyan formar, "Afdalus siyami ba'da Ramdana shahrullahi Muharram." Romzanor ruza baade duniyair mazé Allah pak Robbul Izzotor hañsé beggúnottú aró fozilot wala ruza óilde Muhorrom macor ruza. E hotálla ó duniyair musolmanor morotfua maiyafua, Muhorrom mac yíanor mazé ruza rakíbolla cesta goríba. Arek hadis corifor mazé rewayot asé, ze honikka zodi Muhorrom mac yíanor mazé ruza raké de óile, Yaume Ashurar dinor mazé zodi ruza raké de óile, Allah pak Robbul Izzote endilla bonda íbar ek bosóror sogira gunáre maf gorí de. Subhanallah. E hotálla ó duniyair musolmanor morotfua maiyafua, Muhorrom mac yían beci sommani wala mac. Yaume Ashurar dinor mazé, Yaume Ashurar dinor mazé ruza rakíbolla cesta goríban. Ruza uggúa no rakíban, ek sáñte duwá rakíbolla cesta goríban. Noóile 9 tarík, 10 tarík, noóile 10 tarík, 11 tarík. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam Modinar mazé giyé, Modinar mazé Yuhudi ola ókkolor kessú bongco accíl. Tará Yaume Ashurar dinor mazé uggúa ruza rakíto. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame zonor baade tarattún fusár goijjé, "Tuáñra aziya kiyólla ruza rakó de Yaume Ashurar dinor mazé?" Tará juab diyóre hoiló de, "Añára aziya kiyólla ruza rakí de hoit faro né? Aijja añára e hotálla ruza rakí diya. Aijja óilde, aijja yían ken din hoit faro né? Aijja óilde Hozorot Musa alaihissalatu wassalamore Allah pak Robbul Izzote Ferounnar zalemor zulumottún nejat diyé, yíanor cúkuriya táiyore añára aziya uggúa ruza rakí de." Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame ítarare juab diyóre hoiló de, "Ó Yuhudir báiyain ól, tuáñrattú aró Hozorot Musa alaihissalam hoddé íba añárar akrob beci, karon musolman hoddín musolmanor bái." Allah pak Robbul Izzote Kuranul Korimor mazé yó boyan formaiye, "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum." Musolman hoddín ek bái arek zonor dormiyanor mazé ek báiyor moto. E hotálla Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame tarare hoiló de, "Hozorot Musa alaihissalatu wassalam hoddé íba añárar ken hoit faro né? Tuáñrattú aró añárar beci akrob beci, tuáñrattú aró añárar beci attiyo beci." En hoiyóre Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame sahabaye keram ókkolore ruza rakíbolla buliyóre adec diyé. Yar baade Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame aró dhak diyóre hoiló de, "Añára ek sáñte ruza no rakíyum, añára milaiyóre duwá ruza rakíbolla cesta goríyum." Karon Yuhudi ola ókkole Muhorromor 10 tarikor mazé Yaume Ashurar dinor mazé tará uggúa ruza raké. Añára yó zodi uggúa ruza rakí de óile tarár kalcar loi añárar kalcar loi mili zaibo de tolla, tarár kalcarottún basi faribólla Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame duwá ruza rakíbolla buliyóre hoiyé. E hotálla ó duniyair musolmanor morotfua maiyafua, añára noóile 9 tarík, noóile 10 tarík ruza rakíbolla cesta goijjúm, noóile 10 tarík, noóile 11 tarík milaiyóre ruza rakíbolla cesta goijjúm. Allah pak Robbul Izzote añára fottí ekore ei Yaume Ashurar ruza ín rakíyore fozilot hásil goríbar toufik dan gorouk. Muazzaz samine keram, añár aijja mul topik óilde bafmattún fuaindóre ki ki hók asé, ar fuaindóttún bafmarore ki ki hók asé. Ei topik loiyóre añí olfo cómoi boyan goijjúm, yar baade añárar samne uggúa boro hásti Cekul Hadis onorar samne boyan goríbo incállah. Añára monozuk diyóre boyan ínore fúnibolla cesta goijjúm. Ó duniyair musolmanor morotfua maiyafua, duniyair mazé añára buzí de cúde bafmar fuaindóttún bafmar hók asé, fuainde bafmar hók no goillé dui somajor manúic ókkole biyadob buli hoó. Ó duniyair musolmanor morotfua maiyafua, duniyair mazé zendilla fuaindór uore bafmar hók asé, endilla bafmar uore yó kessú fuaindór hók asé. Duniya yíanor mazé Ze bafmaye gura hale, gura hale lóti nizor fuare, nizor fuar hók adai goribo. Dhoóñr ói bade endilla fua íbaye oboicói endilla bafor hók adai gori zaibo. Ze maye cóto hale nizor fuar hók adai goribo, endilla ma íbaye, endilla fua íbaye dhoóñr ónor bade, bafma bura ónor bade oboicói bafmar hók adai gori zaibo. E hotálla ó duniyair musolmanor morotfua, maiyafua, Nobi Allah pak Robbul Izzote endilla fottí ekore ek ekzonor, fottí ekore ek ekzonor duniyair máze daitto banaiyóre fathaiye. Duniyair máze bafmar hók zeén fuaindorore asé, endilla fuaindor hók ó ódode bafmarore asé. Ere bútore kitab olaye lekédde ek nombor máze nizor bafottún fuzzíainde foila ek nombor máze hók fade yián ki hók hoit fare one? Ek nombor máze nizor fuzzíainde nizor bafottún hók fade yián óilde nizor baf fuzzíain duniyair máze aibar age nizor bafe ziba biya goríyore uggúa bibi góror máze anibo, ar góror máze ziba bibi biya goríyore góror máze anibo, endilla uggúa óibo de fuain inolla uggúa dindar ma ektiyar gorónnan, dindar ma bibi banaiyóre arónnan, yián óilde foila nombor fuzzíainde bafottú hók fa. Ek nombor hók óilde yián. Fuzzíainde bafottú hók fade ere bútore ek nombor hók óilde fuzzíain duniyait aibar age zibar maddome fuzzíain duniyair máze aibo, endilla baforore hók óilde foila ziba biya goribo fotom, zibare ma banaiyóre anibo, zibar maddome duniyair máze fuain ókkol óibo, endilla bibi ibare nekkar saiyóre anon. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hadis corifor máze boyan formar, قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: تنكح المرأة لأربع، لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. Ó duniyair musolmanor morotfua maiyafua, bála gorí cúno. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hadis corifor máze boyan formadde, duniyair máze sairgán jinis saiyóre maiyafuaindore neka gora za. Ek nombor máze maliyot saiyóre neka gora za. Maliyot saiyóre, endilla ibar bongco saiyóre, ibar cúndoijjo saiyóre, ibar dindariyot saiyóre. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hadis corifor máze boyan formadde, dindariyotore tawajju do, dindariyotore tawajju dibolla Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hadis corifor máze boyan formaiye. Ó duniyair musolmanor morotfua maiyafua, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame dindariyotore kiyólla tawajju dito hoiyé de hoit fare one? Duniyair máze ze ma dindar boniyóre no solibo, ze ma dindar ma góror máze no anodde óile, bodkarni uggúa biya gorí góror máze anodde óile, endilla bodkarnir ma ibattún duniyair máze honotte nekkar sontan bair no óibo. Mufassirine keram ókkole tafsiror kitabor máze lekédde, ó musolmanor morotfua maiyafua, bála gorí fúno. Mufassirine keram ókkole tafsiror kitabor máze lekédde, bafor nafak fanir fura ziba asé iba, mar rehemor bútore zonor bade, bafor nafak fanir fura ziba asé iba, mar rehemor bútore zonor bade, hoyek din bade, rokto onor bade, endilla gussor tukura bononor bade, fua iba zettót máze insanor akriti bonibo, Jibril alaihissalatu endilla foristar maddome Allah pak Robbul Izzote zedin 120 din furaibo, edin forista ókkole fua ibar jisimor máze aiyóre ruhure fuk, ruhure dhukai diyóre zaibo. Zedin loti fua ibaye, zedin loti forista ókkole ruh fua fukai diyóre zaibo, edin loti fua iba mar fetor máze lorasora goribo. 120 dinor matar máze zaiyóre fua iba mar fetor máze lorasora goribo de edin loti duniyair máze maye fua ibare ferot loiyóre zin zin goribo. Endilla fua ibattún maye zedún bot amol gorer, maye nek amol gorer dóliyo, maye bot amol gorer dóliyo, fua ibarore yiánor asor zaiyóre foribo. Amerikar uggúa sainsor kitabor máze lekédde, Amerikar uggúa biggani dhaktor, uggúa bicecoggo dhaktor, uggúa biggani dhaktore duniyair máze ibaye ibar lekar máze lekédde, ó somajor musolman, ó somajor maiyafuain ókkol, iba kafer de tolla, ibaye hoódde.